De Legende van Niklaus. Wieso gifft dat den Nikolaus? Is he dorför dor, de Kinner de söten Saken to bringen? Is dat villicht de Opgave van Nikolaus? Oder is he villicht de Wiehnachtsmann? Oder hett de Niklaus villicht doch etwas mit de Karken to doon? Richtig, genau so is dat. De Niklaus hett wat mit de Karken to doon. De echte Niklaus leevde in't 4. Johrhunnert un was Bischop, Bischop von Myra. Niklaus rettete de Minschen vör den Hungerdood. He was ok för de Seefohrer dor. He hülp, wenn de Wind puuste un dat Schipp sik düchtig hen un her beweegde. Niklaus harr ok en grotet Harte för de Kinner. Tja, un nu fröggt man sik natürlich: Un wat hett dat nu mit den Nikolausstevel op sik? De Geschichte mit den Nikolausstevel kümmt so, weil en arme Keerl ut Noot siene Döchter verkopen wull. De Niklaus höörde dorvon, dat de arme Keerl siene Döchter verkopen wull, un so is he eenes Nachts losgahn un hett de Familie Gold in de Stevel packt. De Familie freide sik heller över dat Geschenk. Un so fier wi den Nikolausdag noch bit vundage.